Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аинвестициатә программа анагӡара азҵаарақәа рзы Аҟәа имҩаԥысит аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа иасимволу Аҟәа иаартуп абжьаҟазаҩцәа ирызку абаҟа. Муса Екзеков Аԥсуа-Абаза конгресс анапхгаҩ ҿыц, аизара ду аҩбатәи амш иазку анҵамҭа. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Уи иалагаанӡа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабы рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин. Ирлацәажәеит аинвестициатә программа иадҳәалоу азҵаарақәа. Сгәы иаанагоит, сынтәатәи ашықәсаз иазгәаҭаз аусурақәа зегьы ианаамҭоу ихыркәшахап ҳәа, азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Александр Хлопонин иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аусеицура маншәаланы ишымҩаԥысуа. Рад вас, ещё раз говорю, видеть. У нас много вопросов, которые мы с вами будем обсуждать сегодня. Это в первую очередь вопросы, связанные с темой инвестпрограммы. Думаю, что и те мероприятия, которые были заложены на этот год, достаточно активно выполняются. И надеюсь на то, что к концу года все те запланированные задачи, которые были нацелены на то, чтобы выполнить инвестпрограмму, будут завершены. Совместная работа с правительством Республики Абхазия идёт выверенно как часы. У нас практически вообще никаких расхождений нет. Я знаю, что у нас спланировано к реализации более 100 мероприятий. 85 мероприятий — это объектов, они уже введены в эксплуатацию. Я думаю, что мы сегодня подведём определённые итоги. Есть задачи, которые были поставлены после вашей встречи с Владимиром Владимировичем Путиным. Все эти вопросы находятся на контроле. Мы сегодня их ещё детально обсудим, их реализацию. У нас нет никаких сомнений. Как раз по дороге ехали, видели, как у нас как раз реализуются все вот эти экстренные мероприятия, которые были связаны с оползневыми проблемами. И сейчас это завершается, мы видим, в финальной практически стадии. Вот, у нас полное взаимодействие и понимание с моим коллегой, с председателем правительства, поэтому команды работают, все поручения будут выполнены. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара азҵаарақәа ирызкыз Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци ихаҭыԥуааи аминистрцәеи, Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонини, Нхыҵ Кавказтәи аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецови аделегациа алахәылацәеи. Аилацәажәара аартуа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аиҳабыра абжьаратә комиссиа иабзоураны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицура амҽхак аҽшарҭбаауа. Реализация тех мероприятий, которые предусмотрены инвестпрограммой, активно прорабатываются, и значительная часть мероприятий, которая была предусмотрена на этот год, выполняется. Мы благодарны российской стороне за то, что такое внимание уделяется Абхазии, и все те мероприятия, которые предусмотрены к следующему году, будут также активно реализовываться. Хотел бы отметить, да, эти мероприятия, конечно, важны, и они способствуют становлению нашей экономики, развитию социальной сферы. Но на перспективу, если это будет таким образом возможно, решать задачи, направленные на более узкие направления деятельности, целевые программы, которые позволили бы активизировать наши усилия на задачи решения, связанные с темой курортологии. Абхазия является туристической, курортологической страной, у которой есть колоссальные ресурсы. Сегодня, насколько мне известно, в России нет практически реабилитационных центров, которые могли бы способствовать, предположим, становлению здоровья, как говорится, людей, которые могли бы активно заниматься этим процессом. Абхазия готова в этом направлении работать. И если такие возможности будут предоставлены, если такие решения будут приняты, я не сомневаюсь в том, что это было бы полезно для обоих государств. Тема, я думаю, подлежит обсуждению и с руководством Российской Федерации. Я смогу донести и надеюсь на эту поддержку. Но всё то, что сегодня делается, несомненно, создаёт возможности роста нашей экономики. Очевидно то, что на сегодняшний день все те усилия, которые были предприняты за все эти годы после признания, создали условия для того, чтобы и бюджет маленькой этой страны нашей совершенно стал другим. Изменилась ситуация. Это даёт тот мультипликативный эффект, который позволяет стране состояться. И все те мероприятия, которые должны быть реализованы к следующему году, позволят ещё больше создать условий для того, чтобы это направление деятельности, эти усилия были бы положительным образом сказывающимися на наши экономические, бюджетные возможности. Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, аиҳабыра абжьаратә комиссиа ацхантәаҩы Александр Хлопонин иазгәеиҭеит, аинвестициатә программа анагӡаразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа шымҩаԥысуа. Я хочу вас заверить, что до правительственной комиссии вместе с Бесланом Константиновичем, с вашим правительством у нас проделана огромная работа с точки зрения корректировки программы. Это итог некой большой совместной работы, которую мы время от времени подводим вместе с правительством Республики Абхазии. Поэтому я думаю, что у нас нет сегодня каких-то таких непонятных для нас вопросов, которые как бы требовали каких-то решений. Более того, в основах наших решений мы, безусловно, опираемся на те решения, которые были даны в виде поручений президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем после вашей совместной встречи. Поэтому, безусловно, все эти решения будут выполнены, и здесь эта вся полнота ответственности лежит на нас и на Беслан Константиновиче с правительством, с кабинетом. Мы не видим никаких проблем. Я со своей стороны могу отметить, что этот год, за 17-й год, уже мы даже налицо видим колоссальные изменения, которые происходят в республике. Это начиная от инфраструктурных объектов, социальных объектов. Объём ввода в эксплуатацию, количество объектов, он действительно идёт там семимильными шагами, и здесь, безусловно, качество работ значительно меняется. Это большая заслуга правительства республики, которое активно работает по всем этим направлениям. Около 85 объектов мы в этом году как бы, наверное, завершим. Это действительно большой такой серьёзный прорыв. Но ещё раз говорю, что мы каждый раз, когда встречаемся в рамках правкомиссии, мы вроде как бы подводим итоги той работы, но уже всегда смотрим на перспективы и думаем о завтрашнем дне. У нас нет сомнений в том, что Республика Абхазия — это уникальная территория с уникальными возможностями. И действительно, как вы сказали, это развитие курортологии и то, что как бы это возможно, и то, что республика должна занять важное место как бы в международном пространстве именно в этом направлении. Мы готовы в этом направлении сотрудничать и работать. Текущие вопросы, которые, скажем, у нас есть и по резервному фонду, я думаю, что мы это всё сейчас обговорим, и не вижу никаких сомнений, тем более, что сегодня мне по дороге даже Беслан Константинович показывал те объекты реконструкции, которые были выполнены в значительном объёме, и уже фундаментально, не лишь бы, как раньше это было, там дырки мы залатали, а это уже серьёзные технические, гидротехнические сооружения, которые не допустят в будущем вот такого рода как бы чрезвычайных ситуаций. Поэтому я думаю, что все вопросы, которые здесь обозначены у нас сегодня в повестке, мы их обговорим и будем двигаться дальше. Анаҩс имҩаԥысит аиҳабыра абжьаратә комиссиеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи злахәыз инарҭбааз аилатәара. Предстоит обсудить с вами ход реализации инвестиционной программы социально-экономического развития на 17-19 годы, а также текущее финансирование социально-экономического развития. Решение, которое мы с вами принимали на предыдущем 15-м заседании межправкомиссии в городе Москва в июне текущего года. Сегодня мы видим их успешную реализацию, подчеркивали это в ходе сегодняшней нашей встречи. Хочу отметить высокий уровень взаимодействия наших уполномоченных органов госуправления. Наблюдается слаженная работа. Нет сомнений, что те лимиты текущего года, которые были определены в ходе предыдущей встречи, будут освоены в срок и качественно. Финансирование мероприятий текущего года началось фактически во втором полугодии текущего года. Связано было это со сдвижениями сроков 15-го заседания межправкомиссии, но тем не менее сегодня динамика работ даёт все основания полагать, что те лимиты, те объёмы, те мероприятия, которые мы с вами определили, с учётом тех корректировок, которые были обоюдно согласованы, всё это будет выдержано в сроках. Хочу выразить благодарность Министерству по делам Северного Кавказа, администрации президента Российской Федерации, вашему секретариату за очень оперативную, слаженную работу с нашими структурами. Могу констатировать, что мы с вашими коллегами работаем в полном взаимопонимании, идёт очень кропотливая работа. А то, что мы видим в республике, изменения происходят на глазах. Объём и количество работ, которые в рамках инвестиционной программы, он значительно растёт. В этом году уже 70 объектов у нас введено в эксплуатацию. Это достаточно большой показатель. Это и школы, это и объекты инфраструктуры, дороги. Растут у нас и другие показатели, строятся школы, вводятся в эксплуатацию. Университет у нас как бы введён в эксплуатацию. Мы ещё недавно совсем посещали площадку университета. И, конечно, это для молодёжи очень качественный знак и возможность, скажем, реализовать себя в будущем, получив достаточно хорошее качественное образование. У нас с вами растёт и взаимный поток людей, и пересекающих границу. Он уже там в этом году предварительно составил около 8 миллионов 300 тысяч человек. Удалось отладить и систему прохождения таможенного контроля, хотя, может быть, ещё где-то у нас происходят иногда небольшие сбои. Это мы с вами в оперативном порядке будем решать. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков далацәажәеит Урыстәылатәи афинанстә цхыраара ахархәара шазуз атәы. Анаҩс аилацәажәара иацҵан ажурналистцәа аламырхәӡакәа, аҵыхәтәаны анапы аҵаҩит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы апротокол. Мы обсудили целый ряд вопросов, которые касалось и реализации исполнения текущего года, лимитов текущего года в рамках инвестпрограммы 17-19. Прежде всего, мы закрепили вопрос увеличения резервного фонда президента. Дополнительно порядка 150 миллионов будет направлено на резервный фонд президента, который пойдёт на ликвидацию последствий чрезвычайных происшествий, которые произошло. Это и взрыв на складе боеприпасов, это и стихийные бедствия, и ряд других вопросов, которые были актуальны сегодня на повестке российско-абхазских отношений. По всем вопросам мы нашли полное взаимопонимание и поддержку со стороны российских коллег. Могу подтвердить, что со стороны Российской Федерации все обязательства, которые были взяты на себя в плане финансирования, были выполнены в полном объёме. Я могу сказать, что такого количества объектов, которые в рамках реализации программы в этом году введено, я думаю, что у нас давно мы так, скажем, эффективно и качественно не работали. Я хочу поблагодарить в лице Беслана Константиновича правительство Республики Абхазия за столь эффективную работу и активное взаимодействие. И с своей стороны ещё раз хочу сказать, что у нас же сегодня была и закрытая часть нашей встречи с президентом, и огромные слова благодарности Раулю Джумковичу действительно за то, что мы уже смотрим завтрашний день, и мы говорим, что да, мы говорим о том, что социальные объекты очень важны и будем заниматься, но мы уже приступаем к подготовке такой действительно серьёзной программы, связанной с инвестицией уже, скажем, в проекты. То есть наступает период, когда мы должны заниматься и проектным финансированием, и действительно создавать здесь, действительно привлекать инвестиции, создавать здесь инвестиционно привлекательную структуру. Для этого потребуется очень большая плодотворная работа наших команд. Я думаю, что мы с успехом с этой задачей справимся. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа изаамҭанытәи аилатәара алагамҭазы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр аҟны имҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Костенникови аминистр ицхырааҩ Анатоли Гулини русутә еиԥылара. Иалацәажәеит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа рмедицинатә бгаԥсазы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра анагӡара азҵаара. Дмитри Костенникови Анатоли Гулини Ҭамаз Цахнакиа ицны ирҭааит Урыстәылатәи афинанстә цхыраара иабзоураны еиҭашьақәыргылаз ареспубликатә хәышәтәырҭеи аԥсихиатртә арыԥҳатә чымазареи рдиспансерқәа. Арыԥҳатә чымазаратә диспансер аартра азгәаҭоуп ԥхынҷкәын 39 рзы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара апресс-маҵзура. Аҟәа иаадыртит 1994 шықәса инаркны 2008-нӡа Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз 117-ҩык абжьаҟазацәа ирызку абаҟа. Уи аламҭалаз абжьаҟазаратә архәҭақәа рветеранцәа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны жәлар иргаз аиааира ашьҭахь шықәсык мцаӡацызт Урыстәылеи ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиареи реиҳабыреи Аԥсни Қырҭтәылеи рнапхгаҩцәа ақәыршаҳаҭны, ҩ-республикак рҳәаахьы абжьаҟазаратә мчқәа анааргаз аԥсуааи ақырҭқәеи рырхәҭақәа реидыслара алмыршаразы. Абжьаҟазара атәарахәҭақәа рветеранцәа рхаҭарнакцәа еидкылоу Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахә ҳаракны ишьеит аҭынчра аиқәырхараҿы рџьабаа азы, иазгәеиҭеит рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан ишҭахаз 12-ҩыла абжьаҟазаҩцәа. Несомненно, нужно, чтобы больше никогда не грохотали пушки, и чтобы те, кто приходит к памятнику, помнил об этих ребятах. Атәыла ахада иҳәеит Урыстәыла Аԥсны инанагӡоз абжьаҟазаратә миссиа 2008 шықәса рзы ишнымҵәаз. В 2008 году миссия миротворческих сил была закончена, но это не завершило этап наших тесных взаимоотношений. Сегодня на территории Абхазии находится военная база, пограничные войска, которые способствуют миру и безопасности на нашей территории. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев абжьаҟазаратә мчқәа инарыгӡоз аус ахә ҳаракны ишьеит. Рауль Джумкович, спасибо вам за то внимание, которое вы уделяете этой теме. Спасибо за то, что сегодня вот группе людей, причастных к миротворчеству в Абхазии, будут вручены награды. Это на самом деле способствует укреплению наших отношений, отражает тот подход, который существует в народе Абхазии к теме миротворцев, к теме войны. И я абсолютно уверен, что это отношение сохранится и в будущем, и к таким памятникам, которые мы откроем сегодня, сохранится священное отношение. Александр Евтеев абжьаҟазаратә мчқәа ркомандаҟаҵаҩс дыҟан Аԥсны 2001 инаркны 2005 шықәсанӡа. Без участия и решения, политического решения президента, данный памятник не мог появиться в Абхазии. Памятник — это, прежде всего, так сказать, напоминание о том, что российские солдаты выполнили свой миротворческий долг, передали эстафету 7-й российской военной базы, которая является преемником, значит, миротворцев КСПМ СНГ. Аҟәа иаадыртыз абжьаҟазаҩцәа рбаҟа авторс дамоуп Урыстәыла еицырдыруа аскульптор Владимир Суровцев. Место выбрано совершенно уникальное, и в этом есть большой залог преемственности. Рядом мемориал солдатам, героям Великой Отечественной войны. Тем самым мы как бы продолжаем эти великие традиции. Аԥсны Ахада иусԥҟала абжьаҟазаратә мчқәа руалԥшьақәа рынагӡараан зҽалзкааз 10-ҩык аветеранцәа афырхаҵаразы аорден ранашьан. Александр Евтеев ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аскульптор Владимир Суровцев ианашьан агәаларшәагатә ҳамҭа. Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аӡбамҭала адырга ҷыда ранашьан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориеви. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Урыстәылантәи ҳреспубликаҿ зуалԥшьа назыгӡоз абжьаҟазаҩцәа ргәаларшәара иазку абаҟа аартра иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Урыстәылатәи Афедерациа Аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 14 шықәса инарзынаԥшуа Урыстәылатәи абжьаҟазара атәархәҭақәа Аԥсны руалԥшьа нарыгӡон, имаҷҩым ҳаԥсадгьыл ашәарҭадара зхы ақәызҵазгьы. Усҟантәи аамҭазы абжьаҟазацәа ирылдыршаз маҷым. Урҭ рыхьӡ анаунагӡатәразы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иаартын абџьар зку асолдаҭ ибаҟа. Абаҟа аартра иазкыз амитинг ааиртит Аҳәынҭқарра Ахада иаԥшьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара иҳәеит ҳаԥсадгьыл иуадаҩыз аамҭа ианҭагылаз абжьаҟазаратә архәҭақәа инарыгӡаз ароль шмаҷмыз. Дара ишрыбзоуроу аҭынчреи аҭышәынтәалареи раԥҵара. Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәа рыхьӡала иргылаз абаҟа аадыртит Аԥсны Афырхаҵа Виачеслав Ешбеи аенерал-леитенант Александр Евтееви. Анаҩс ажәа иман Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иҳәеит ари абаҟа агәаларшәареи агәымшәареи ишырсимволу атәы. Иахьа ҳаԥсадгьылаҿ имҩаԥысуа ахҭыс ду аҿиареи аизҳареи аиҩызареи ирызку. Хашҭра рықәым ҳаԥсадгьылаҿы аҭынчра нагӡа шьақәыргыларазын зхы иамеигӡаз абжьаҟазаратә архәҭақәа. Ҳхырхәоит урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа. Иахьа Аҟәа ақалақь аҿы иаарту абаҟа, ари агәалашәареи агәымшәареи ирсимволуп. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу абаҟа аартра ишыхҭыс дуу. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа азааигәара даҽа солдаҭк абжьы ркны дахьгылоу краҵанакуеит, иҳәеит иара. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭоз акы акәын, Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәа иуадаҩыз аамҭазы рхықәкы бзианы ишынарыгӡаз, Аԥсны аҭышәынтәалареи уи аҳәаақәа рыхьчареи рҿы рлагала шмаҷмыз. Амитинг анхыркәшаха ашьҭахь, абаҟа амҵан ашәшьыцрақәа шьҭаҵан, анаҩс аруаа шьаҿеиқәшәала абаҟа ҳаԥхьа имҩасит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны имҩаԥысуа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусура иацҵоуп. Аизараҿы иазԥхьагәаҭаны иҟаз аконгресс аҩныҵҟатәи аиҿкаашьа аҟны аԥсахрақәа аларгылеит. Аконгресс иреиҳау ахеилак ахантәаҩыс далхуп аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхрааразы жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахада апрофессор Муса Екзеков. Абыжьбатәи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахьатәи аилатәараҿы имҩаԥыргаз аԥсахрақәа ирылҵшәаны иаԥҵахеит аконгресс иреиҳау ахеилак. Иалахәыз аделегатцәа рыҩныҵҟа имҩаԥгаз абжьыҭирала зегьы еицҿакны далырхит аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхрааразы жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахада апрофессор Муса Екзеков. Аизараҿы иқәгылаз Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа дазааҭгылеит аԥсуа-абаза жәлар рыҿиараҿы аконгресс иреиҳау ахеилак ахантәаҩ ҿыц Муса Екзеков илиршахьоу шырацәоу атәы. 2015 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахадареи абаза-аԥсуа етнос арҿиаразы жәларбжьаратәи ахеидкыла апрезидент, аҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Муса Екзекови аусеицуразы аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит. Апрограммеи аконцепциеи хьӡыс ирымоуп абазақәеи аԥсуааи, абызшәақәеи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхеи реиқәырхареи рырҿиареи. Насгьы хмахәҭак хырхарҭак рыла ишьақәгылоуп. Актәи абызшәақәа рыҭҵаара, аҩбатәи аекспедициатә ԥшаарақәа, ахԥатәи архивтә материалқәа. Апрограмма аҭҵаарадырратә хәҭа аиҿкааратә усқәа анапы иануп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Афинанстә усқәа мҩақәиҵоит Муса Екзеков. Ахантәаҩ ҿыц иҭабуп ҳәа реиҳәеит агәрагара аарԥшны далызхыз зегьы. Аллаҳ мчырада исылаиҵауа, Аллаҳ идыкәу шәара иаасылашәҵауа, зымҩа иалаҳҵата абаза хъа рынасыԥ шлашарахуш, рынасыԥ шдухуш, амҩа ҳҭагылаҭа ҳацымҩаисуашт, исхьакьуала гәыӷара дуҭа иуа зымҩа ишьақәҳаргылуашт. Аллаҳ идукәыҭ шәзыразхад, Аллаҳ иаҳзасит зымҩаӡоугьы. Акыр шықәсқәа раахыс адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс хадас иҟаз Тарас Шамба далхуп аконгресс ҳаҭыр зқәу ахада ҳәа. Иҭабуп ҳәа шәызегьы шәасҳәоит, ҳаибабара иацлааит, шәарҭ абзиарақәа шәрықәшәааит. Ақәҿиарақәа цәҟьарас иҟашәҵо зегьы инашәыгӡааит. Ҳарҭ аконгресс аҿы ацәҟьарас иахьа уажәраанӡа иҟаҳҵаз зегьы наҳагӡеит. Аринахыс еихаҳаны ԥхьаҟа ҳцароуп. Убри азыҳәан шәахаҵгылароуп, шәацхраароуп, ишәылшо зегьы ҟашәҵароуп ҳауаажәлар рзыҳәан. Иҭабуп даараӡа. Амш аҩбатәи азбжазы аконгресс аусура иацырҵеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ҷоҷуа имҩаду аҟны аҵарауаҩ, академик, абызшәаҭҵааҩ Хәыхәыт Бӷажәба дахьынхоз аҩны адҵаҿы иаартын имемориалтә ӷәы. Уи авторс дамоуп асахьаҭыхҩы Ҭемыр Ҟаитан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарауаҩ, академик, афольклорист, абызшәаҭҵааҩы Хәыхәыт Бӷажәба ихьӡ анаунагӡатәразы дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы иаартыз амемориалтә ӷәы даҽазныкгьы иарҵабыргуеит иара ихьӡ кашәара ақәны ишыҟам ҳәа азгәарҭон аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аԥсуа жәлар ашәаны зыхьӡи зыжәлеи еидкылан ирҳәоз Бӷажәба Соломон иҷкәын иара иеиԥшҵәҟьа аԥсуа жәлар рҿахәы иҳәаратәы еиԥш аҭҵаарадырра аҟны даараӡа ишьҭаниҵеит. 19 шықәса анихыҵуаз нахыс, аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа уи амаҵ изиут аҭҵаарадырра. Раԥхьаӡа ицәырҵуа иалагаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа реилыргара, рыҭҵаара, рыхцәажәара хықәкыс ишьҭихит. Хәыхәыт Бӷажәба диит 1914 шықәса рзы Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан. Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол даналгаз, 1934 шықәса рзы дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Данқәыԥшыз инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Хәыхәыт Бӷажәба аҭҵаарадырра дадҳәалан. Акыр шықәса аус иухьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аҵарауаҩ илаз аҟыбаҩ ҷыда иабзоураны иара илиршеит аҭҵаарадырраҿы ишьҭа ааныжьра. Ҳәарас иаҭахуи, Хәыхәыт Соломон-иԥа филологын, филолог, филологиа иҭбааны, ган рацәала абызшәадырраҿы, алитература аҭҵаараҿы, афольклор аҭҵаараҿы, иара аҭоурых азҵаарақәагьы аганахь иаанызмыжьуаз ҵарауаҩны дыҟан. Иеиуеиԥшым ашәҟәқәа, иеиуеиԥшым аҭҵаамҭақәа имоуп. Насгьы иалкаау ашәҟәыҩҩцәа иаҳҳәап, Гәлиа иеиԥш иҟоу, Ҷанба иеиԥш иҟоу рымацара ракәымкәа, егьи иаҳа зырҿиара амҽхак иаҳа имаҷыз убарҭ аганахь иаламыжьӡакәа, иаҳҳәап, Чугбар изыҳәан, Патеи-иԥа изыҳәан астатиақәа иҩуан. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы злагала рацәаз Хәыхәыт Бӷажәба инапы иҵыҵит 200 инарзынаԥшуа анаукатә ҭҵаамҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп афольклортә, абызшәаҭҵааратә, алитератураҭҵааратә уҳәа аусумҭақәа. Урҭ зегь хәы змаӡам ракәны иҟоуп ҳмилаҭ азы ҳәа инаҵшьны иазгәарҭеит аҵарауаҩ дыргәаладыршәарц арахь иааиз. Хәыхәыт Соломон-иԥа иаԥиҵаз аусумҭақәа иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы абиԥарақәа рзыҳәан ахшыҩҵак дуӡӡа змоу роуп. Даара ирацәаны еиҭа иҭҵаатәуп иара ирҿиамҭақәа. Адиссертациақәа хьчатәуп абри иаԥиҵаз ртемақәа рыла. Хәыхәыт Бӷажәба хаҭала дыздыруаз иазгәарҭоит зус еснагь ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, ауаҩра злаз аӡә иакәны дшыҟаз. Хәыхәыт Бӷажәба иуаҩреи иҵареи ҭибагон, еиҟаран. Урҭ, иара дуаҩ дуун, абри ҵарауаҩык иаҳасабала дуун, дагьуаҩ дуун. Уахьынаихәаԥшуаз азнык азыҳәан, уара абри дуаҩы хьшәашәоуп, уаҩ ԥагьак иоуп ҳәа абас угәы иаанагартә иҟан, иаргьы уаҩ нырҳарак акәмызт иахьихәаԥшуазгьы, уаҩы ԥшӡак, аха ус аԥсҭазаара аҟны, абзазара аҟны ус дыҟаӡамызт, даара дуаҩы хәшан, дуаҩы ԥхан. Аҵарауаҩ игәалашәара иазкыз ауснагӡатә ахь имҩахыҵыз зегьы иазгәарҭон Хәыхәыт Бӷажәба ихьӡ кашәара ақәны ишыҟам. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны даҭаан дыҟоуп Бельгиатәи аусҭкылаҩ Аурелиан де Сент-Бланкарт. Иара Бельгиа иҟоу атурист фирма деиҳабуп. Раԥхьаӡа акәны Аурелиан Аԥсны аӡбахә иаҳаит 2016 шықәса рзы Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата злахәыз ацәыргақәҵа аҟны. Уаҟа иибаз Аԥсны асахьақәа аусҭкылаҩ дхырхит, Аԥсны саҭаандаз ҳәа агәаҳәара иоуит. Аԥсны аглыхратә палата ааԥхьарала дагьаҭааит Аԥсны. Бланкар дара дыҟоуижьҭеи мышқәак роуп иҵуа. Аԥсны ақалақьқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи дырҭааит. Иара иҳәоит араҟа иибаз, иаҳаз дышдыршанхаз, Аԥсны апотенциал ду шамоу. Иара арахь иаара хықәкыс иамоуп Бельгиеи егьырҭ Европатәи аҳәынҭқаррақәеи рҟынтәи аԥсшьаҩцәа Аԥсны раҭаара алыршара, Аԥсны аӡбахә рыларҵәара. Надеяться и на вашу поддержку, и на нашу поддержку. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 3-8, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿ.